fiery ac yn y cylch defyd ar hyn o bryd, mae Owen hanner bryd. Nawr te, Emlyn Roberts o Esgair Gawr hyd y maint o'r gallai croeso ato ni. Beth yw'r bryd yma sydd yn y cylch ar hyn o bryd? Diolch yn fawr am y croeso. Hwrdd bod y Leicester wedi cael ei roi ar y ddafad fynydd Gymreig ydy'r hanner bryd Cymreig. I raddau, mae o'n dangos pwysigrwydd y ddafad fynydd Gymreig i'r diwydiant yng Nghymru. Mae'r hanner bryd yn ddafad sydd yn reit ffrwythlon ac yn cynhyrchu oen safonol i'r bwtsiar. Mae'r ddafod fynydd yn ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd ni, yn dywi, a hefyd, dim ond bod ni'n gwneud gwaith galed yn trosi porfa falle o bosib o ansawdd is i Brodin a Chig Meithlon, ond mae hefyd yn cadw mynyddau ni edrych mor harddog ydyn nhw. Mae'n holl bwysig i dirwedd Cymru ac i economi Cymru, achos mae hi'n fam i gymaint o wyn i'r fachnad gig ac hefyd yn fam i lawer iawn o'r defed hanner bryd a'r mil Cymreig sydd yn ddafad goblin o bwysig lawr gwlad yng Nghymru a dros y ffin. 3 phar sydd yn y cylch ar hyn o bryd, a mae'r beirniad yn mynd wrthi fel lladd ddadroedd. Dwi'n credu bod e'n gwneud i benderfyniad mor gyflym â hyn. Mr Jeff Probert o Gair Wrangon. Yndi, beirniad profiadol ac wedi gwneud i benderfyniad ar unwaith. A dwi'n credu bod y wobr gyda mynd i Landeilo yn Sir Gar i Mr Eifion a Liz Hughes o Frondeg. Nawr dyma chi arddangoswr sydd wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith fan hyn yn y cylch. Arddangoswr profiadol iawn ac mae wedi dangos heddiw, mae troi 2 oen o safon arbennig allan. Llongyfarchiadau iddo. A dwi'n credu bod eitha hapus gyda'r penderfyniad hwnnw. Chi wedi gweld y wed yr eidus yna sydd ar y wyneb. Diolch yn ymwneud, na fynd i gael sgwrs gyda Eifion. Dwi'n nabod Eifion yn dda iawn, a Liz. Wel, llongyfarchiadau chi'ch doi. Iawn. Ers faint chi wedi bod yn dangos fan hyn yn y sioe? Wedi bod yn bob un. Bob un? Oro. Parec teg. Ai. Dyna chi amroddiad yn dy fe? Pam chi'n neud e? Fi'n meddwl ni sawl gwaith. A lot o gwaith, wedi cael lot o bleser dros y fe. A ni cwrdd â ffrindiau, a cwrdd â ti hefyd, gwel. Chi'n rhoi Llandeilo ar y map heddi. Na ti. Mae hwnna bwysig. A Liz, fi'n credu, fel maen nhw'n gweud, tu ôl i bob dyn da, mae'n fenyw well. A chi yw un dy fe, Liz? Ie, fi sy'n bwyda. Iech, wel na fe. Hanner y brido yn y bwydo, maen nhw'n gweud. Maen nhw'n gweud ni, odyn. O, Llongyfarchiadau mawr iawn y ddoi o'na chi. Iawn. Dwi'n siŵr fyddech chi'n mwynhau y dathlu heno. Iawn, falle gai un bach heno nawr. Ond ni wedi meddwl am ti na. Joiwch. Fi'n mynd i.